Jules Werner, Ja. Kënne mer da goen? Kloer. Ass eppes? Fannt Dir eigentlech, dass mir ons gläichen? Wéi kommt Der dann do drop? Ech krut dat haut schonn dräimol gesot. Ah bon? Nee, schon net, schon net. Jo, plus mam Baart. Hie sot Dir fir d'éischt. Nee, mä Dir. Nee, Dir. Also ech fannen net, dass mer ons gläichen. Déi Leit hunn Tomaten op den Aen. Also franchement, ech hätt net geduecht, dass Dir esou vill Humor hätt. Ech ka jo net dofir, wann ech ëmmer als ale Granzert gecast ginn. Also ouni Iech wëllen ze no ze trieden, Dir hutt awer och e bëssen e granzerte Gesiicht. An Dir dann? Hä? Mä ech dreemen nëmmen dovunner, enges Daags eng eng Roll ze kréien, wou ech nëmme ka sou richteg sangen an danzen. Oh, ech danze sou gär. Mir passen eis dem Rhythmus vum Grupp un. Sou, hei si mer. Ah, hutt Der en Objet dobäi? Wat fir en Objet? Den Objet, den, de Kaddo fir de Grand-Duc. Ah, de Kaddo. Ja, den, den Objet quoi. Hutt Der deen? Oh, endlech. Dee muss op de Glacis. Gitt dem Désirée mat. Ja, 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 maan ech. Dat ass wichteg. Ja, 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 ech weess. Et war ëmmer e Pleséier.